Manuia ʻo te mahana i te hoeraʻa o Asipaeto, ʻaita, māuruuru maitaʻi te Atua, hōroʻa mai ʻo hau teie reʻa. Rā mai te tuhaʻa o te vaʻa Carlita Raufau te ʻaito rahi nō teie matahiti nō te hoeraʻa Super ʻAito, piti tuhaʻa o te hoeraʻa faʻahanahana hoʻi e te mau ʻaito o te vaʻa ʻua tupu i te pae poʻipoʻi nei, nō te pae o te mau mātuatua 40 matahiti Charles Taie, e ʻo Kahea Taie, te tuhaʻa ia o te mau taureʻa haʻapāpūraʻa i te ʻōmuaraʻa o tā tātou veʻa Tahiti. Tā tātou atoʻa parau ʻāpī, teie faʻanahoraʻa i te 24 nō te ʻāvaʻe Tetepane i te fare Tauhiti Nui, teie haʻutiraʻa teata taʻata ora i tai, haʻamanaʻoraʻa i te 80raʻa o te matahiti Henri Hiro, haʻutiraʻa nā roto i te reo Tahiti ʻo tei tāpaʻohia, tā tātou manihini fāriʻi roa mai i teie nei pō, te tahuʻa teata, Moana ʻUra, a Teheiʻura. Parau atoʻa te haʻapiʻiraʻa i te ʻeheʻehe nei tuhaʻa hora o te ʻāmaʻa BTS Faʻaʻapu, e te faʻaʻamuraʻa ʻanimara, tāʻimihia te riʻi taʻohia 25 matahiti e tītau atoʻa ra i te tūraʻi i te fenua Farāni, ʻa tahi nei piahi ʻa tae atu ai i te tahi faito, mai teie te huru. Terā mai, nā Poroiha, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i te fārereiraʻa i teie pō mahana maʻa nei, ʻiritiraʻa i tā tātou veʻa. Teie hoʻi ia parau ʻāpī nā tātou i te pae o te hoeraʻa, hoeraʻa ʻo tei tupu i teie pae poʻipoʻi nei, hoeraʻa Super ʻAito, 70 tiʻahapa rātou i niʻa i te reni faʻarevaraʻa, e piti tuhaʻa ʻo tei ravehia, faʻahanahana hoʻi i te mau ʻaito, mātaro maitaʻihia i roto i te tuhaʻa o te vaʻa i te ʻaito rahi ʻo tei matara mai i teie mahana nei, Carlita Raufau i niʻa i te faito hora 2 hora, 46 miniti, 25 te toni, haʻapāpūraʻa o teie tumu parau te pūʻohuraʻa faʻaineinehia mai e Naya Bennett. 56 minuti e 57 te toni, te taiʻo atu i mauhia e Carlita Raufau nō te pupu Team Air Tahiti i roto i te tuhaʻa mātāmua. Hoeraʻa umeume mau teie inaha, 9 noa te toni teie e faʻataʻa aʻe nei iāna i te tiʻaraʻa piti, mauhia e Levi Tongsing nō te pupu EDT Vaʻa, e 25 te toni faʻataʻa nei i te tiʻaraʻa toru, mauhia e Tuatea Teraʻimano. Mea huru paʻari te mahana nō te mea, ʻia pūai maitaʻi, ʻia. Teie nei haere rā tū roto te hātaʻu mai, ʻia. Fifi tō hoa, tāpeapea noa e piso parau hoa, e taime nei tāmata ture. Nō te piti o te tuhaʻa ʻua manaʻohia e roaʻa ia Levi Tongsing te ʻaito nō teie matahiti te hoʻi mai i mua ia Carlita Raufau, ʻaita rā te reira i tupu. Nā te ʻaito nō te Team OPT Tuatea Teraʻimano i ʻaro ia Kyle nō te tiʻaraʻa mātāmua o te piti o te tuhaʻa, i te reni tīpaeraʻa ʻo Tuatea Teraʻimano te upoʻotiʻa mai. ʻIa ʻāmui-anaʻe-hia rā te taiʻo atu i ōna tuhaʻa e piti, ʻo Carlita Raufau te super ʻaito nō teie matahiti, tāna taiʻo atu, e 2 hora 47 minuti e 25 te toni. Je voulais creuser l'écart. ʻUa tāmata vau e haʻatō, ʻua tāpeʻa vau i te paʻari, ʻua vai noa te tiʻaturiraʻa i te faʻaʻaoraʻa atu vau, tō muri noa ʻōna iāʻu. J'ai jeté un coup d'œil derrière, je voyais, il était juste à l'arrière. Roto e te faʻahi, e tāmatamata noa e haere. Tāna Tuatea e faʻahi mai te, e tomo rā ʻōna roto te ava mātāmua, e nā muri noa ʻo tāpiripiri noa paʻi, e paʻi ātea roa parau miniti, e. I te pae o te mau mātuatua 40 matahiti ʻo Charles Taie tei haru i te tiʻaraʻa mātāmua, e nō te mau taureʻareʻa ʻo Kahea Taie tei haru i te pera paio. Terā mai, homai atu i tā tātou veʻa nō te ʻeheʻehe nei, haere tātou i Punaʻauia i te fare ʻoire, te reira te tāʻatiraʻa Te Ora Hau i teie pae poʻipoʻi nei, fārereiraʻa i te taʻata fārerei hoʻi i te mau ʻutuāfare, tāʻatiraʻa ʻua ʻite tātou e ʻimi nei te ārairaʻa hoʻi i te mau huru māniania e haʻafifi nei te oraraʻa o te taʻata i teie mahana, haʻapāpūraʻa huru atu Mere Teato. I ʻō nei, 10 te ʻāʻamu o teie mau taʻata, ʻaita rātou e faʻaroʻohia e te mau mūtoʻi ʻoire ānei, e te mau mūtoʻi farāni. Te fifi, ʻaita rātou i ʻite nāhea e pāruru ia rātou, tē vai ra i roto ia rātou e tamariʻi ʻāpī roa. Mai nā poro e hā ia Tahiti te mau ʻutuāfare i te tereraʻa mai, nō te fārerei i te tāʻatiraʻa Te Ora Hau. Haʻapāpū nei au, ʻaita mātou e pātoʻi ra te parau nō te ʻupaʻupa, mea au nā tātou pauroa, e nūnaʻa māʻohi tātou, i te nehenehe faʻahou, i te roaʻa faʻahou, i te faʻaʻoromaʻi, ʻia pūai roa anaʻe. Faʻaroʻo atoʻa ra mātou ē, ʻaita te mau mūtoʻi farāni hinaʻaro ra e rave tā rātou mau parau peʻapeʻa. Nehenehe parau e parau peʻapeʻa. ʻAita paʻi rātou e rave ra. Nō reira rātou haere mai e fārerei ia mātou, te tāʻatiraʻa Te Ora Hau, e nō te ʻimiraʻa i te tahi tauturu iho ia rātou. Piti taʻata tei faʻaruʻe mai ʻa piti matahiti teie nei nō teie huru fifi. ʻOhipa rū teie nō te mea, tē paruparu atoʻa ra te ea o te tahi i mua i te mau fifi māniania. Tē vai ra i roto ia rātou tei tae ānei ʻia ʻitehia tō rātou hōhoʻa. I te matahiti i maʻiri, ʻua parau te hau fenua e tauturuhia te tāʻatiraʻa. I teie taime, ʻaita hōʻē noa aʻe ʻohipa i ʻāpī nei. Tē tiʻaturi noa ra ʻo Teora Hau. Mea rahi te mau aniraʻa tā mātou i tuʻu i mua i te peretiteni e te mono peretiteni i terā ra tau, ʻoia hoʻi te matahiti i maʻiri aʻe nei. E teie mahana, ʻaita mātou i ʻite ra e mau pāhonoraʻa nei, ʻaore rā te tahi mau vāhi ʻāpī. Nō reira e mātou e fārerei noa i te taʻata, nā te taʻata e tānenu mai iā mātou, nō te tautururaʻa iā rātou i roto i tō rātou māuiui. Tē roʻohia nei paʻi te fifi nō niʻa terā mau ʻupaʻupa e pum-pum parauhia ra, nō te mea mea maoro aʻenei tōʻu faʻaʻoromaʻi noa ra tei roto o te maʻi. E māfatu tōʻu cancer rouge tāʻu. Teie nei ʻua haere vau te mūtoʻi, ʻaita e manuia. Teie nei nō reira ʻua tae mai te poʻipoʻi, nō te haere mai faʻaroʻo nāfea ʻia ʻiriti te mau fifi e tupu ra. I roto tāʻatoʻaraʻa o te mau quartier, o te mau ʻoire tē faʻaruru nei atoʻa rātou, te fifi tāʻu e rave, e faʻaruru nei. Tē tītau nei te tāʻatiraʻa ʻeiaha te feiā e roʻohia nei i te fifi māniania e tuʻu, ʻeiaha atoʻa e topa i roto i te riri. ʻIa vai hau noa ra. Terā pārahi nō tātou atu i te ʻoire nō Punaʻauia, teie atoʻa rururaʻa i niʻa i te ʻōnohi ʻo tei tupu i teie pāpaʻi nei i te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa hōtēra i ʻOutumaoro, tītauhia e te tāʻatiraʻa ʻōnohi, tei hoʻi e purotu nō tātou, purotu Tahiti Te Manava Domingo, ʻua haere mai ʻoia e paraparau i te uʻi ʻāpī, mau piahi atoʻa ra nō Papara i niʻa i teie nei tumu parau, mai tā Esther Parau Cordet e tātara mai tātou. Les gens disent : « Hey, c'est pas grave ça, pourquoi tu prends mal ? » Mais en fait, on sait pas. Mea nā roto i tō rātou reo tō te purotu nō Tahiti, parauparauraʻa i teie feiā ʻāpī. Te ʻiriā, te riri, te hinaʻaro, te nanu e te māuiui rahi, mau fifi o te oraraʻa faʻaruru atoʻahia e Te Manava Domingo, mātau atoʻahia e teie mau piahi. E hiʻo, e pori ā ʻōna, ʻae, haere rātou e faʻaʻoʻo, e mea, ʻaita ʻōna e nehenehe, haere faʻaʻoʻo, e tē rātou e hiʻo te māfatu. Il y a plusieurs façons de faire la fête. I te ārea 2 hora noa, ʻua riro roa te purotu nō Tahiti ei ārai vavao nō te ʻaro i te ʻōnohi. À Tahiti, on entend beaucoup parler. I Tahiti, pinepine teie parau i te faʻaroʻohia e te faʻaruru nei e rave rahi taʻata. E mai te mea, nehenehe tōʻu reo e tauturu i te taʻata, e faʻaʻohipa vau mai te au maite. Mea peʻapeʻa roa te mau nūmera hopeʻa o te mau taʻata e tāmata nei e haʻapohe ia rātou. Mai te ʻāvaʻe nō ʻEperēra 2023, tae mai Māti 2024, tei iʻohia nā te fare maʻi nō Taʻaone, 485 taʻata. E ʻere te ʻōnohi i te maʻi i au te mau taote, e fifi rā nō roto mai te oraraʻa o te taʻata. Tītauhia e paraparau ia rātou. Tā mātou tuhaʻa, ʻimiraʻa te rāveʻa, e hātea ʻōna ana te parau o te pohe. E tē vai ra te rauraʻa mau rāveʻa atoʻa e vai nei i roto ia mātou. E tae nei roto, tūraʻi nei mātou roto te rima o te mau ʻaivānaʻa, atu nei te parau o te maʻi. Roto ia te hepohepo tāmau. ʻUa ʻite mātou, i niʻa i te hiʻopoʻaraʻa ʻaivānaʻa o te ao atoʻa, 70 tomaniʻa o te hānere, mau feiā e ora roto te hepohepo tāmau, e haere rātou i niʻa i te ʻōpuaraʻa ʻōnohi. ʻUa vaiihohia nā te purotu nō Tahiti tāna mau rata uira i tāna atoʻa mau tahua natirara, nehenehe tā teie mau piahi e piʻi iāna ʻia fifi noa atu rātou i roto i tō rātou oraraʻa. Terā mai te tahi atu o te mau tumu parau tāpeʻahia mai nā tātou i te ʻeheʻehe nei tuhaʻa o teie i te faʻaʻapu, ʻia maitaʻi atu ā te oraraʻa o te taʻata, mai te feiā poria maʻi, te mau māʻimiraʻa ʻua ravehia ia i teie nei ʻorometua nō te tuatoru Anthony Cheikh-Mian, ʻua hau i te 10 matahiti haʻapāpūraʻa hau roa atu, Mere Teato, Thomas Chabrol. Matahiti 2017, 80 i niʻa i te hānere māʻa tē ʻamuhia nei i te fenua. Nō roto mai te faʻaʻapu nā te ara mai. 30 i niʻa i te hānere nā te fenua Farāni mai, 18 nā te fenua Marite, e 18 nō Aotearoa. Mea iti roa te māʻa nō roto mai te faʻaʻapu i te fenua. Alors on voit qu'il y a beaucoup de boissons gazeuses, on voit. Rahi te monamona inu, rahi roa te miti haʻaminamina, ʻua hinu atoʻa te māʻa tunu i roto i te mereti o te taʻata Tahiti. Faufaʻa nōʻu e feruri te tumu o teie peu ʻāpī, nō te ārai i te maʻi poria. Circonscrire en tout cas cette pandémie d'obésité, faire la corrélation. ʻUa riro rā te faʻaʻapu nō te taʻatoʻaraʻa ei rāveʻa nō te haʻamātau faʻahou te uʻi ʻāpī i te ʻohipa faʻaʻapu. Faut toujours que ça soit dessus les mains, hein, le tuteur. C'est 20 matahiti tō Romain, nā mua aʻe atu e tunu māʻa ʻoia, te mahana ʻua ō mai ʻoia i roto i te faʻanahoraʻa service civique a te ʻoire nō Faʻaʻā. Tāmata nei ʻoia te faʻaʻapu, te taʻa-ʻē-raʻa o te haʻapiʻiraʻa e hōroʻahia nei i ʻō nei, ʻoia hoʻi, ʻaita e rāʻau taʻero e faʻaʻohipahia i roto i te faʻaʻapu. Te ʻohipa tāʻu e haʻapiʻi ra i ʻō nei, e faʻaʻohipa atoʻa vau i te fare. ʻUa haʻamata vau i te patu i te vāhi nō te tanu i te tōmāti e te hua puaʻaniho. ʻUa au roa vau i te haʻapiʻiraʻa i ʻō nei. Teie te tahi poroʻi nō te feiā maʻi pōria, rātou e ʻamu rahi nei i te māʻa nō vaho. ʻAita vau e pātoʻi ra, e tiʻa rā iā ʻoe e tanu i tā ʻoe iho māʻa tupu e māʻa hotu. Toi-même qui cultives tes propres légumes. Ono piahi tā ʻoia e haʻapiʻipiʻi nei i teie faʻaʻapu. ʻIa hotu te māʻa, e nehenehe tā rātou e ʻamu ʻaore rā e hoʻo i te mau ʻutuāfare ānei, te feiā atoʻa e ora nei nā pihaʻi iho. Position nau mea, il faut atoʻa rātou, e tē vai ra paʻi hōʻē faʻaʻapu i ō rātou, ʻia rātou ʻaore hoʻo ā fare atoʻa. Nā rātou tanu, nā rātou pātia dirimaʻa, nā ʻō mai paʻi taʻata Tahiti pātia dirimaʻa roto te repo, i ʻamu i ʻō e ananahi. E ʻaita paʻi vāhi atoʻa tā rātou nehenehe tanu i ō rātou, mea nehenehe roa. Si nehenehe parau mau e nā e parau tū grosse tête, horo mai te tuhaʻa fenua. Nehenehe tātou ʻaere i mua. ʻIa paʻi tātou tīaʻi tō rāpae mai. Tanu tātou tā tātou māʻa. 2400 mētera tuea te ʻāʻano o teie faʻaʻapu, ʻaita e faʻaʻohipahia te rāʻau taʻero. Nō Christophe Teano, ʻaita e ravaʻi ra te fenua nō te faʻaʻapu, e tiʻa ʻia taui atoʻa te huru faʻaʻapuraʻa i te fenua. ʻIa riro ʻoe taʻata faʻaʻapu, mātau atoʻa ʻoe i te tanu i niʻa i te hōʻē fenua ʻāʻano. E ʻia au i te faʻaʻōhieraʻa te faʻaʻapu faʻaʻohipa-ʻore-hia i te rāʻau taʻero. E tiʻa atoʻa e faʻaʻapu mā te tanu i niʻa, ʻeiaha noa i raro. Terā ia te haʻapiʻiraʻa e hōroʻahia i ʻō nei. ʻIa haʻapiʻi teie mau piahi, taureʻareʻa ānei, e faʻaʻohipa 20 mētera tuea i raro, ʻaore rā i niʻa, nō te tanu i te māʻa hotu e te māʻa tupu, ʻia paʻia noa rātou i te māʻa o tā rātou faʻaʻapu. Tē vai ra te tahi tūʻatiraʻa i roto i te taʻata Tahiti e te fenua, e tāʻamuraʻa tē vai ra i roto ia rāua. Nā te fenua e hōroʻa i te ora, nāna e hōroʻa i te māʻa i te ʻutuāfare, e nō te haʻapāutuutu te tino. Nō ʻū tē vai ra hoʻi terā tūʻatiraʻa i rotopū i te faʻaʻapu, te tāmaʻa, e te ea o te taʻata Tahiti. I tōʻu manaʻo, e nehenehe tātou e ārai i te ʻaereraʻa o te maʻi pōria. Je pense qu'on pourrait justement lutter, enrayer en tout cas la pandémie d'obésité. Noa atu tē hinaʻaro nei te hau fenua ʻia roaʻa i te huiraʻatira i te faʻatāmaʻa iāna iho, ʻaita rā i tae atu ra i terā faito, nō te mea, tē fifi nei te faʻaʻapuraʻa e te faʻaʻamuraʻa ʻanimara o te fenua. Terā, hiʻo mai ra tātou i te tuhaʻa o te faufaʻa tumu matahiti haʻamanaʻoraʻa teie i te mau ʻohipa o tei ravehia i Henri Hiro, te fare Tauhiti Nui, faʻanaho atoʻa ra ʻoia i te ʻāruʻe o te 24 nō Tetepa, hōʻē ʻāruʻe teata taʻata ora, i niʻa ia i te tumu parau i tai. ʻUa ravehia na teie tumu parau i Henri Hiro, faʻaʻāpīhia ra i te tahuʻa teata ra ʻo Moanaura Teiʻura, terā mai te mau tātararaʻa. Moʻe atu iā ʻoe, e rāpare noa atu. E haʻutiraʻa teata taʻata ora teie nā te Pōrōnia ra ʻo Slavomir Mrozek. E teie nā roto i te reo Tahiti, arataʻihia ia i te tahuʻa teata ra ʻo Moanaura Teiʻura. Toʻarere, Manuariʻi, Elma, Tuariʻi ʻo Tangitoa, te feiā haʻuti ia. Hōʻē anaʻe rā e rāveʻa e vai nei, e ʻamu i te hōʻē o tātou tōtonu. Te ʻāʻai, e toru ia taʻata tē fifi nā te moana. E nō tō rātou poʻo ia, te uiuiraʻa e ʻere ia e aha tā rātou e ʻai, ʻo vai rā tā rātou e ʻai. Tei roto ia iā ʻōua. Te poroʻi faufaʻa o teie haʻutiraʻa i tai, e ara i te mau faʻahemaraʻa atoʻa a tō te ao. ʻUa pau tā tātou ʻīnaʻi. ʻUa pau! ʻAita e huʻahuʻa toe. Terā mai, nō te tuatāpaparaʻa i teie tumu parau tā tātou e manihini i teie pō, Moanaura, ʻia ora na, māuruuru i te haereraʻa mai. ʻIa ora na. Te huru o teie faʻaineineraʻa, tau mahana tāua e parau, tau hepetoma i mua ia tāua, haʻamata atu ai ʻoutou i teie haʻutiraʻa, nō ʻoe, ʻua ʻōhie, ʻimiraʻa i terā feiā ʻāpī, e hinaʻaro i te haere mai nō terā tumu parau, haere atu ai mai nā roto noa i tō tāua reo, te reo Tahiti. E, tē haʻamāuruuru nei te pū, te Fare Tauhiti Nui nō te tauturu mai iāʻu nō te faʻanaho i terā ra mau mea, mau faʻaineineraʻa i te vai atu ra. ʻUa faʻahiti anaʻe vau i te tahi piʻiraʻa nō te haere mai e haʻuti, ʻua tae mai te tahi mau taureʻareʻa, nō te tāmata e, mai te peu e maraʻa ia rātou ʻia haʻuti teie huru haʻutiraʻa teata taʻata ora nā roto i te reo Tahiti, e ʻua maʻiti vau, te tahi mau taureʻareʻa, taureʻareʻa pāpū hoʻi ia i roto ia i teie parau o te Teata Ora, ʻoia hoʻi ʻo Tuariʻi, e tē vai atu ra ʻo Manuariʻi, e te tahi atu taureʻareʻa ʻo Tagitoa, e tē vai atu ra te tahi mau rave ʻohipa nā te pū Te Fare Tauhiti Nui, nō te haʻamanaʻo noa ia tātou i terā ra tau, i rave ʻo Henri Hiro i te ʻohipa i te pū Maison des Jeunes, ʻua rave atoʻa ʻōna i te mau rave ʻohipa i terā ra tau nō te Maison des Jeunes. Terā te tahi tuhaʻa o tāʻu e poihere maitaʻi. Teie nei i roto i terā feiā ʻāpī ʻo tā ʻoe e faʻaineine na, mea mau ʻāʻau, ʻua hiʻohia atu i niʻa iho te mau hōhoʻa tā tāua i ʻite ra, e aha te ʻāvaʻe ʻoutou i te haʻamataraʻa mai te faʻaineine, toe noa e teie hopeʻa ʻāvaʻe, ʻua haʻuti ʻoutou, 24 nō tetepa nei. ʻUa haʻamata mātou i te mau faʻaineineraʻa i te ʻāvaʻe ʻēperēra, e nō tāmau hoʻi ia te mau pāpaʻi, e tē vai atu ra, tē vai ra te mau ʻapa, te toparaʻa reo, e tē vai atu ra, nō te tauturu mai iāʻu i roto i teie tuhaʻa, tē vai ra hōʻē ʻorometua haʻapiʻi i te reo Tahiti, ʻoia hoʻi ʻo Iesta, ʻo tei tauturu mai iāʻu, tauturu te feiā haʻuti, nō te toparaʻa reo, te hāmamaraʻa o te vaha e tē vai atu ra. Teie nei, i roto i terā haʻutiraʻa tā ʻoutou, e hia te roaraʻa o terā haʻutiraʻa i te 24 nō tetepa, mea roa terā haʻutiraʻa? Te haʻutiraʻa i teie, nō teie matahiti, i roto i tāʻu hiʻoraʻa, ʻoia hoʻi e 1 hora e te ʻāfa. Nō te aha? Nō te mea, ʻua hinaʻaro vau e hōroʻa i te tahi ʻāveiʻa nō te pae o te Teata Ora Māʻohi. E iāʻu e hiʻo, hape atu ai au i roto i te Teata Ora Māʻohi, tē vai ra hoʻi te mau hīmene, te mau ʻapa, te ʻori. E ʻua tuʻu atoʻa vau te tahi mau tuhaʻa nō te ʻori, e nō te hīmene. Nō te haʻamanaʻo ē ia tātou, terā te huru o te taʻata māʻohi nō teie fenua. E ʻia ō mai teie mau tumu parau, e parau teimaha terā, i roto ia i te huru o te taʻata māʻohi, e au te huru e te taʻata nā te ara. E, te parau ra ʻoe, te parau teimaha, terā tumu parau i tai, tei niʻa i te oraraʻa poritita, ʻia hiʻohia te ʻū o teie feiā, tē vai atoʻa ra te poroʻi i muri mai, tā ʻoe hiʻoraʻa. ʻA hiʻo atu e paʻi te taʻata nāna e feruri tāna huru hiʻoraʻa i terā haʻuti. ʻUa ʻite ʻoe i roto i te Teata Ora, tē vai ra te mau tuhaʻa atoʻa. Tei roto tātou i te tuhaʻa o te au ʻore. E aha te au ʻore? Te au ʻore o te oraraʻa. ʻIa hiʻo atu nei mātou, tātou i te parau o te ʻohipa poritita, tē vai ra te parau o te ʻohipa tāviri, te ʻohipa tiʻa ʻore, te parau tiʻa, te parau mau, e tē vai atu ra. Mea nāhea atoʻa i te poritita e faʻaʻohipa nei i te faʻaroʻo nō te tāviri i te taʻata. Tē vai ra teie mau feruriraʻa i roto i teie haʻutiraʻa, e te tahi mau taime, tē vai ra atoʻa te tahi mau vāhi hōʻata nō te feiā mātaʻitaʻi. Māuruuru maitaʻi Manaʻura, te haereraʻa mai i teie nei poe, tātou e poroʻi mai roto ia mātou, faʻaitoito i roto i terā haʻutiraʻa, i te 24 nō te ʻāvaʻe tetepa, tā tātou fare Tauhiti Nui, tātou e fārerei, māuruuru i te ʻāmuiraʻa mai. Māuruuru maitaʻi. Terā, hiʻo atoʻa mai tātou i teie pō e hiʻoraʻa, te parau hoʻi o teie nei piahi tāʻu i faʻaara atu nei i roto i tā tātou mau upoʻo parau tōna iʻoa, ʻImihia te riʻi taʻohia, ananahi ʻoia e reva atu ai i te fenua Farāni i roto i te tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa ʻāmaʻa BTS, tuhaʻa ia o te faʻaʻapu e te faʻaʻamuraʻa ʻanimara, ʻua haʻamata teie piahi nā roto i te mau pū haʻapiʻiraʻa tōroʻa, e ʻua tītau atoʻa i te parau tūʻite i te matahiti 2017 ra, parau tūʻite baccalauréat tōna parau, tātarahia mai ra e Rahau Mahaʻa, e ʻo Léa Gondan. 25 noa matahiti tō ʻImihia, ʻoia te tamahine mātāmua roa tei ō i roto i teie piha CAP nō te ʻohipa faʻaʻapu, tuhaʻa tei mātau maitaʻihia iāna, terā rā, i ʻō nei e faʻananea atu ʻoia i tōna ʻite. ʻUa paʻari vau i roto i te ʻutuāfare, hōʻē ʻutuāfare e rave i te faʻaʻapu, tōʻu metua tāne, tōʻu metua vahine, ʻua ʻite tō rātou ʻohipa faʻaʻapu. E hinaʻaro vau e tūraʻi vau te haʻapiʻiraʻa i roto i te hōʻē haʻapiʻiraʻa, parauhia haʻapiʻiraʻa ingénieur. Teʻoteʻoraʻa rahi atoʻa nō te mau ʻorometua haʻapiʻi, inaha ʻa tahi ra nō te fare haʻapiʻiraʻa faʻaui māʻohi hōʻē piahi e tae atu i niʻa i teie faito. E faʻahiahia rahi ia nō mātou, nō te mau metua atoʻa, rā tamariʻi haere mai i ʻō nei, e mau tamariʻi atoʻa i haere mai te haʻapiʻiraʻa, e hiʻo rātou tē vai ra hōʻē tamariʻi nō ʻō nei, tē haere roa ra Farāni e hōʻē faito teitei roa atu nō te ʻohipa faʻaʻapu. E tūraʻi atu ā tā tātou mau tamariʻi i roto i te ʻohipa faʻaʻapu, ʻeiaha rā te ʻohipa tanu noa, haere terā ʻohipa e haʻapiʻiraʻa, terā ʻohipa e matara nei, nehenehe ingénieur, nō tuatāpapa, nō te haʻapiʻipiʻiraʻa faʻahou o te tahi feiā faʻaʻapu, roto te pū parauhia ra DAG, recherche, CAPL, terā mau, nehenehe paʻi te tamariʻi i Tahiti, i roto terā faʻanahoraʻa, hōʻē faito teitei. ʻAita te manaʻo ʻo ʻImihia i haʻaparuparu noa aʻe, ʻua faʻaroʻo i te haʻapiʻiraʻa teitei nō te faʻahohonu i tōna ʻite i roto i te tuhaʻa nō te faʻaʻamuraʻa ʻanimara, mā te tāpapa atu i te haʻapiʻiraʻa teitei i te ʻoire nō Périgueux. Terā mai, nā te atoʻa tumu parau i ʻōpani roa i tā tātou veʻa Tahiti i roto maʻa te miti tā tātou mau parau ʻāpī nā roto i te reo farāni haʻapaʻohia mai Davidson Bennett, fāriʻi atoʻa ʻoia i tā tātou manihini nō te pō ananahi, fārerei ā tātou, maitaʻi ā tātou parahi, ʻia ora. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.